Penaos digoret là? Ça fait chaud. Ya. Monsieur. Ah, trugarez. Demetor. Penaos on anvet? Ya, penaos on anvet? Me zo anvet Samuel. Dait, on deus diskouedoc'h. Neuze, petra zo? Ya, perak peus galvet ac'hanon? An emeus rak, un noz, klev trouz, trouz ma mamm gour. Hag eñ peus ur skeudenn? Ya, sellot. Bon, e on deus sikour ac'hanoc'h. Ah, trugarez. Bon, eus kra ac'hanoc'h, hein. Kenavo. A-benn tuchant. Oui. Ah, ya, ya. Klevet peus? Hein? Petra? Ha deus ret trouz. Bon, normalement je suis fort. Melan deit! Mez deit! Marv! Mais rentre je suis fort! Deus mani chom evidoc'h! Wow! Oh, je m'en rends tortue! Sellot! Marv! Bah ya, mais finalement, le même m'a dit goût. Ne rentre chom fort on m'a dit job! Bah ya, mais ça me semble m'a dit goût, oui. Ne rentre chom fort on m'a dit job! Oh. Oh. Sellot. Ur pistolet. T'as pas de sorcinerise! Mais ya! Bon, de sunin gartas mantou. Ya, met me me garfek, oui, me m'a dit du goût, mar plich. Chiant tu sors. Pegen braon.